الرحمن الرحيم. Шайга марша вогӀийла. Дала вовшахкхетар шен дуьхьа дойла. ТӀаккха гулам дӀаболош, Дала мукъалахь, Сайфулла Къуръан дешар ду вай. Сайфулла, деша. ДӀавола. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Дела реза хуьлда, шен дуьхьа дойла. Вай тахана вовшахкхетар бахьана, спорт гӀуллакхана вай хьалхаваьккхина Ризван гӀолехь дуьйцур ду. Делахь цхьана шина дешна аьлча, и спортивный, вай нахана юкъахь спорт агӀо развитие мел ю, тӀаккха цунна болу кхиамаш дуьйцуш, иштта и агӀо ю вай тахана арадаьккхина, Дала мукъалахь. ХӀинца вай шозлагӀа вовшахкхетта, дӀадаханчу шарахь иштта шо чекхдолуш вовшахкхетта, вай бераш бина кхиамаш буьйцуш, хӀара санна цхьа гулам бара, хӀинца хӀара шолгӀа ду. ТӀаккха хӀора шарахь, Дала мукъалахь, иштта вовшахкхетта хӀара болх бан дагахь ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха берашка эр дара вай, шу тахана даьккхина, шуна Дела реза хуьлда, Дала шен дуьхьа дойла шу кхуза даккхара. ТӀаккха и спорт бохуш долу хӀума и чӀогӀа дика хӀума ду шуна, цхьана шеко йоцуш шуна шайна а хаьа. ТӀаккха цу тӀехь шуна гӀо деш шу дай-наной а ду. Спортивный агӀо вай нохчашна юкъахь чӀогӀа къаьсттина даима дика хилла а ю, хила езаш а ю. Делахь и спортан тӀехь цхьа жимма кхиамаш бича, цхьаболу кегийрхой спорт йита а юьтий, цхьа жимма иштта кхечу агӀор болх бан буьйлу, цундела и спорт бохуш долу хӀума иза чӀогӀа генна дӀаваха везаш хӀума ду-кх, дуккха а къахьега дезаш дац. Цхьа жимма болх а, цхьа жимма суна лата хаъал хилчахьана тоьар ду бохуш долу агӀо яц, иза нийса дац. Вай геннара кхиамаш бан безаш ду вай, дуй? ТӀаккха цхьа жимма ша кхиам бича, стаг даг чу куралла а юсу, дуй? Со нохчи ву, тӀаккха со чӀогӀа леташ ву, тӀаккха аса кхидӀа болх ца бича цхьа хӀума дац. Иза мегар дац, дуй? ХӀунда аьлча куралла дала еза дац, дуй? Цундела вай аша беш болу болх дика болх бу шуна, вай къоман цӀа ю шуна аша йоккхуьйтуш ерг, дика агӀор. ХӀунда аьлча хӀокху дуьнен чохь ша мел йолу пачхьалкхаш ю, оцу спортан тӀехь чӀогӀа тидам беш, и спорт агӀо чӀогӀа ларъеш ю шуна. Цундела аша йоккхуьйтуш йолу цӀа дика цӀа ю шуна вай къоман, дуй. Цундела аша къахьега, оха шуна гӀо дийр ду, дуй. ТӀаккха шу даккхий хилча, аша тӀаьхьа тӀебогӀучарна гӀо дан деза, цара къахьоьгур ду, аша масал гайта деза. Цундела шуна Дела реза хуьлда, тӀаккха хӀара спорт агӀо, оцу тӀехь вай хьалхаваьккхина Ризван ву, цо дика гӀо дуьйцур ду, спортах дерг цунна гӀолехь хаьа. ТӀаккха ши шо хан ю вай оцу балхана хьалхаваьккхина. Дуккха а кхиамаш бу, тахана вай вовшахкхетар иза Ризванан хилла ойла, цунна план иштта ду-кх вай, дац. ТӀаккха оцу тӀехь къахьоьгуш Ризван ву, спортивный клуб хьайиллина болх беш хӀара Мухьаммад ву, цунна гӀо деш иштта кхин накъостий бу, уьйржий бу. Юха вай тренер ву Заурбек бохуш, царна массарна а Дела реза хуьлда ала а луур дара, Дала шен дуьхьа дойла цара хьоьгуш долу къа. Иза вайн карон дерг ду иза, дуй? Тахана цара хьоьгуш долу къа, кхана вайн карон дерг ду иза, дуй, вай массарна а. Цундела царна къаьсттина Дела реза хуьлда ала луур дара. ТӀаккха кхин дукха вахлур вац со, хӀокху меттехь массара а хьаеана шайн бокал, медаль, кхин ерг цхьацца хьаеана, дукхачара чохь а йитина, шуьгахь массаьргахь юьйха вай къоман спорт агӀо чӀогӀа дика ларъеш ю, дика меттигаш йохуш, хьабогӀуш а бу, дуй. ТӀаккха юха шарахь вай кхин а гӀолехь гулам бийр бу вай, кхин а йоккха меттиг а лаьцна, дуй, алсам кхин а бераш догӀур ду. ДӀадаханчу шарахь чӀогӀа гӀолехь ду хӀинца, юха шарахь кхин а гӀолехь хир ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха оцу Ризванан ойла, машалла, оцу ша дӀаваккха бохуш ву иза хӀокху меттехь, да? Иза дӀаваккхаран дуьйцучохь, иза, наоборот, тӀечӀагӀо везаш ву, хӀунда аьлча цунна ойланаш оцу спортан тӀехь вай берашна чӀогӀа сагатдеш, кхин а иштта Европе, мире, олимпиаде иштта вай бераш арадаха лууш, чӀогӀа оцу тӀехь сагатдеш къахьоьгуш ву иза. Цундела оцунна гӀо дан деза вай. ТӀаккха нагахь санна вай хӀара гулам чекхваьллачул тӀаьхьа хийца веза аьлла, вайна хетахь хуьйцур ву вай, Ӏадуьту веза аьлла хетахь вуьтур ву вай, дац. ТӀаккха ладогӀарна Дела реза хуьлда, дош а вай тӀаккха даима Мухьаммадига лур ду. Мухьаммад вай спортивный клуб хьалхаваьлла а ву. ТӀаккха оцу тӀехь къахьоьгуш ву. Мухьаммад, хьо вист ма Дела реза хуьлда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Дукха Бакъду хӀума лоьмас хьагӀ ю окху чохь, клуб а ю вай, дуккха бераш ду клуб чохь ду, клуб йоцург дона, Норвегия дуккха дона, бераш ду, тренировкаш еш, йоьхуш, меттигаш йохуш даккхар клуб а егга. Цкъачунна борьба бен хӀума яц, делахь клуб хилла ца Ӏаш, спортивная ассоциация ю иза, спортивный, Министерство спорта регистрация йолуш, Министерство спорта Норвегии. Так. Тренерш хилча кхин, цхьа кхин вид спорта, бокс я дзюдо я кхин ерг дона, хьайолур йолуш ю вай, Дала мукъалахь. Ну, цкъачунна дона тренер воцуш лаьтташ ду хӀара дона. Борьба кхоъ-виъ ву вай дона, кхин дӀа йисана спорт дона, цхьа а вац вай. Йолу дона. Массарна шуна Дела реза хила шу кхуза дахкарна, аша дуккха кхиамаш биний хаьа вайна, дуккха шу ларош дуй хаьа, спорт тӀехь ларош дуй хаьа, тӀаккха шух дехар дара. Спорт тӀехь ларина ца Ӏаш, дика дешар. Школехь дика дешар, университете вода, я høyskole вода, я дика дешар. Я спорт дона хьа а лаций, цунах смысл жизни дона, ну, иза ца деш дац. Спорт хила езаш ю, дика деша дезаш ву. Нагахь санна вон доьшуш вала, спортах бахьана дац иза дона. Спортан тӀе ойла йойтан, кхидӀа долу хӀуманна тесна Ӏаддитар дуй, компьютер вахуй, кхин берашца ловзий, эрна хан дӀайолуш дуй, йома дона. Шайн ма леладе, хӀунда аьлча спорт иза шу чӀогӀа хилар, тӀах аьлла хилар дона, аша вай сий хьалайбадар дона, иза дика хӀума ду иза дона. Делахь дешар лакхара ду оцу спорт делахь дона. Ну, вай дийца даьхкинарг кхуза дона, хӀинца спорт ю. ТӀаккха спорта вай ма хаара дона, цу юкъа тасавалар, борьба дона, иза суннат ду. Хи чохь некъ дан Ӏамадар дона суннат ду, герз туху Ӏамадар суннат ду дона, йомаш дона, чӀогӀа деза ду йомаш дона, хаа дезаш ду бусалба дагана. Ша ларва, шен доьзал ларба, шен да-нана, шен йиша-ваша ларда хаа дезаш ду бусалба дагана. Зене дӀалокху вай. Достижениш юьйцуш. Дуй? Марша догӀу, ассаламу Ӏалайкум. Таханлера болу гулам стенна бу, оха берашна ца хаьа, ас шуьга дӀадуьйцур ду шуна. Тахана дерриг а вай турнирашкахь хуьлуш ду, турнирашкахь вовшашна гуш дерш ду, ца гуш дерш ду. ТӀаккха кху шарахь сох хиллачул а дика кхиамаш бина, сох кхиамаш бинчаьрга кху шарахь кхиамаш ца бина, кхиамаш ву и достиженеш эр ду-кх вай, ас ма хӀура. Цара ца бина, сох бинчара, хӀунда аьлча цхьацца чевнаш хуьлу, куьг кагйина бу, пӀелг кагйина бу, тӀаккха цхьацца чевнаш бахьана хилча, ца дало, вай дезаш долу результат ца даккхало. Уьш Дала мукъалахь царна уже гӀоле хир тӀедогӀучу шарахь, ният ду вай кхин а чӀогӀа дика гайта вай. Тахана шу кху чохь девзаш дац шуна, шу арахь девзаш ду, шу интернет чохь девзаш ду шуна. Тахана шу интернет чохь вайнахана, дерриг а вайнахана шу дӀадовзуьйтуш болу сагга, аса рекламан бохуш дац шуна, хӀокхунна канал ду шуна, цу канал тӀехь шу хӀоранна бина кхиамаш цо чубохкуш бу шуна оха дӀабаларе терра. А оха цунга уьш дӀало, аша тхуна хьадаларе терра результат. Шу результат хӀора шарахь аша дика мел гойта, дика хир ду. Иза и результаташ леладара хӀун ду, тахана оха Норвегехь чӀогӀа хала ду спорт дӀалело. Муьлха спорт делахь, хохкуш лыжи хьаяцахь, хоккей ловш хьо вацахь. ТӀаккха цунна шен результат дика гойтуш волу сагана тахана ахь леха а ца веш спонсор волу, и спонсор ваьлча, цо хьан экономический агӀо, гӀо-накъосталла до хьуна цо. ТӀаккха тахана шуьга и болх балур бац, даккхий долу оха шуна гӀо ца дича. Тахана соьга цхьаннех а далур дац, кху чохь аша цхьаннех а далур дац, шен гума вовшашна гӀо деш дац ахь. ТӀаккха тахана вовшашна гӀо дан деза, лара деза, уггаре хьалха вовшашна юккъехь ерг низам ду ларван дезаш дерг. Жимачунна, воккхачунна юккъехь хила езаш йолу шайн меттиг ларван еза, вовшашна дистхилар делахь, вовшашна гича салам дала а деза, хьал де хатта а деза. Оцу балхана вовшах тоьхна ду шу, шу вовшашна тахана гайта, шу вовшашна девзаш дац, вовшашна телефон лур вовшашна. Шайн гӀо-накъосталла оьшуш хьан телефон тан вовшашна гӀо кхайкха аьтту хир бу шуна. Телефон йоцуш кхин а дуккха хӀума шу вовшашна связи валийша йоцуш, уьш вовшашна тахана шу ела а елийта, шу довза а довзийта, шу вовшашна накъостий а хилийта, доттагӀий а хилийта. Бина гулам бу шуна хӀара. Тахана оха шу беш тидам буьллу шуна дӀахоуьйтуш ду шу. Тахана шу цхьана турнире а дахана, шуна цигахь норгаша гратулеры аьлча, чекхдолуш дац шуна, оха цу хӀуманна тидам беш бу шуна. Тхуна гуш ду шуна, чу дахча шу дас-нанас аьлча а ца долу, оха а ала дезаш ду иза, кхин дӀаболу вайнаха а, ша сагатдош волчо, шийгахь цхьа жимма а чохь а бусалбалла долчо а, нохчалла долчо а и дан дезаш хӀума ду вай. Тахана вай хӀара кхиамаш мел бо, вай къам хазагайтар хуьлу шуна. Тахана вай вон агӀо бен ца го, вай вон агӀо дуьйцуш ду даиман вай хьадаьхкина цӀерачигара, вай хьадаьхкина махкара, оцу керста наха вай вон дуьйцу. Тахана оцу вай цӀахь буха бисинчарна, хӀоранна цӀахь шен-шен гергара нах боцуш дац, вай цӀа а оьхуш, дӀа а оьхуш лелаш ду вай. Царна юьхькӀам хир бу, арабевлла лелаш ду вай, оьзда а лелахь, вай лелачу меттехь вай кхиамаш а беш лелахь дикачу агӀор. Шуна массарна а Дела реза хуьлда. Иштта хабарца дийцина ца валлал чӀогӀа болх бу аша бийриг шарна юкъахь. И суна гуш ду, со санна массарна а гуш ду иза. Тахана оха оцу чохь, WhatsApp чохь цхьа группа яра йина, цу чу хӀоранна спортсмен чу бахка аьлла. Тхайга хьабеллачеран список оха дӀаяздина. Сохка а иштта вовшахкхетар оцу гуламехь оха кхайкхинера цу хенахь хилла кхиамаш, цу хенахь хилла кхиамаша, цу хенахь ца баьхкинчу хенаш тахана хьахьовсур ду вай. Кху шарахь бина кхиамаш бинчу хенаша отдельно буьйцур бу, а так ерг список шуна дӀаюьйцур ю шуна, список дӀайоьшур ю вай, вай уьш буьйла дӀахоуьйтуш. Цундела тӀаккха оха чеченский диаспора хьалха болу куьйгалхоша шайгара бина барт бу. Иштта вовшахкхетча тахана вай ахчанца дӀадала даккхий совгӀаташ дац, но иза Дала мукъалахь, де дийне мел долу а вай, гӀуллакх то мел ло а, и хӀума тӀаьххьара даккха аьтту бегаш хир бу вай. ТӀаьххьара даккха аьтту балахь, иштта ахчанца далахь, ахчана мех кхочуш хӀума далахь, иштта совгӀаташ дӀа а хьожуш иштта. Дуккха нияташ ду вай, Дала мукъалахь, дерг цхьаьна ца кхачало, цхьацца ният кхочушдеш хьадогӀуш ду вай. Тахана шуьга терго ярна кехат аьлла, и похвальный лист аьлла яздина ду цу тӀехь. Иза гӀазкхийн маттахь яздина ду, уьш безаш яздина дац шуна иза. Шу арадевлча а цхьаьна шуна кехат дӀагайта-гайтахь, вай цӀа дахча а цигарчара и мотт боьдуш дела. А вайна вовшашна юкъахь ненан мотт вай битта безаш бац, ненан мотт битталуш хьо велахь, и чӀогӀа дика хьал дац, ненан мотт калбаккха безаш бу, хӀора дийнахь бийца безаш бу, юккъехь кхечу къоман стаг вацахь вайна. Иштта и кехат а хӀума а луш, шуьга тергон, шуьга терго еш ду аьлла, и тергон кехат а луш, тӀаккха цхьацца, доккха дацахь, марзо чохь йолуш цхьацца совгӀатанаш ду ма цунна кечйина массарна а берашна. Вай тахана Новый год праздновать деш дац шуна. Вай норвежский Ӏедалехь долу праздник дац шуна. Сохка бина сацам бара хӀора шарахь декабрехь шо чекхдолуш бераш цӀа хилчинчул тӀаьхьа догӀуш долу первый субботехь, иштта шу вовшах а тухуш, шуна кхунах праздник хилийта. Праздник бохург ду шуна вовшашна гайта, дистхилийта, вовшашна шу цхьа жимма хан яккхийта, безам, марзо эцийта, гӀиллакх леладайта, гӀиллакх хьаэцийта баккхийчаьргара. Иштта оцу балхана дика болх бу хӀара спорто деш дерг, ас ца дийцича хьол хьалха хилча дийцина шуна массарна. Ас, аша бехк ца белахь, юкъе цхьана шина-кхааннега хаттар лур дара берашка, хӀунда аьлча берашна цхьа жимма активность хилийта вай деш долу къамелан юкъахь. Вайна юкъахь цӀе яххана бокс юкъахь гӀараваьлла лелаш баккхийчарна юкъахь Ӏаш хьал Шамилов Шамсудди ву. Окху берашна хезча суна ахь олий луур дара хьайгара дешнаш. Хьайна оцу спортаха самукъадалар, ца далар, оцу айхьа бина кхиамашаха, хьайна цунах мел самукъадолу, хьайна и мел пайдехь ду, иштта цунах лаьцна цхьаъ алахь, Шамсудди, хьалаатте. Хьайна хуучу дешнашца ала, дукха деха дийца ца оьшу оха санна. Суна, если честно, чӀогӀа боксо гӀо дина. Дисциплина по жизни, по школе, везде, если честно. И я не Пайда боцург, пайда боцург цхьа а вон хӀума хилий хьуна спорте лелаш? Дела ца хилла, если честно. ГӀиллакх вехий хьо спорте лелаш? ГӀиллакх дӀадаьллий хьоьга чуьра? Ца даьлла. ца даьлла. Хьайн ненан мотт буьйций ахь? Спорто новкъарло еш ма яц хьо, ненан мотт буьйцуш, я? ТӀаккха хаьий шуна и хала хӀума доций? Дика ду шуна хьехар. Дика ду, баркалла, Шамсуддин. ХӀара хьалха Ӏачунна цӀе ца хаьа суна. ЧӀогӀа, чӀогӀа алал, шу ах Мухьаммад. И Мухьаммад вистхуьлуьйтур ву, сох ца веана, кхушарахь бен тхуна хиъна дац и кхаьчна. ММА юй, муха ю шу? Джиу-джитсу юй? Бразильский. Бразильский цхьа латар ду иза. ХьалагӀатта хьайна цунах хӀун пайда хила дийца, хьуна муха хета, хаза хета, вон хета, я хьуна деша хан ца тоьу хьуна, я дешачу хенахь тренировке хан ца тоьу хьуна. ДӀахаийта, ма далур долуш ду, я далур долуш дац и хӀума. Хаза вистхила дӀа а веза, аса массаьрга а хьайна хӀун хета, муха хета хьайна. Бокс профессия в школе. Самукъа долий хьан иштта, первый меттигехь чу а ван, хьайн ден а, ненан а иштта самукъа доккхуш хаза хетий хьуна? Вот иза а тӀаккха дукха хӀуманаш луш ду кхуьнца хӀуманна. Диканна дукха хӀума ду кхуьнца. Ваха тӀаккха. Так, Ӏийса. КӀачархаджи, Аллах хьо вистхила, хьуна хьайн дешнаш цӀахь алал. Цо аьлча санна, цхьаммо школахь со хьевеш вац. И спорт дика ю, со гӀо дина суна дукха. Могушалла мел догӀу дика ду хьуна? Ду. Дика. Не, спорт дика ю. Фри тип ца хуьлу цо. Фри тип. Мукхан ца. Мукхан ца. Мукхан ца. Гулер ца. Дика ца хуьлу спорт. Дика нах юха вало, вочна, ген во. Лотха хьун. Вадвеша, вадкордон, вадвеша, вадкордон. ТӀаккха цхьа вуй шен дешнашка хӀума ала вуш, аш цӀераш ца яр, дукха шу цхьаъ, иштта цхьацца вар, хьавар, тхо дӀадовла, чекхдовлийла, са мила вар, Зеламан тӀекхача дӀадаьлла ду шуна. Вуй цхьа вистхир волуш вуй? Вай кху чохь нову керла хьан шу бергине переехать дина. ХьалагӀатта вистхило хьуна, хьуна хӀун хета спорт бала? Алавди. Вуй, суна спорт дика хӀума хета. Та беш кху муха болх хета? Серьёзно ду, серьёзно дац кху лелор? Серьёзно хӀума ду цара лелош. Сен пайдехь ду? Хуй, ца хьуй, цо къийсо ваьлла вац, хӀума латтош вала. И массо а кегийча дерг, каьпкаш ду. Абдулла, цигара хьан баккхийчара шайн ала доцуш дош хӀуш дистхилийша дерг массара а дакъа. Дистхила цхьацца хӀуш дистхилийша, хӀуш дистхилийша. Вала, лер чӀогӀа къахьоьгуш ду, вай хаьа, чӀогӀа къахьоьгуш. Дуьйцуш санна долуш, боккъал чӀогӀа ду цара хьоьгуш дерг. ХӀора дийнахь школе чу ма баьхкина, йоӀуш ца йоӀуш, тренировка дӀабаьлла, суббота кӀиран дийнахь къахьоьгуш берш бу. ДӀахьаьжча царна иштта, генара хьаьжча соревнованешка, шен вуьш, вуьш хууш, иза суна боккха кхиам хета. Дания, Швеция, Норвегия, ша верг вовшийн язуш бу уьш, вистхуьлуш бу уьш, салам ду церан вовшийн. Соревнованешка уже хьалха цунна норвежский мотт буьйцуш хезара, хӀинца дукхахберш нохчийн мотт буьйцуш хуьлу уьш. Цул совнаха, низам гуш ду уже баккхий мел хуьлу. Суна цаьрга массаьрга чӀогӀа Дела реза хуьлда аьлла, дах цара вай беш йохьан бу. Иштта да, дальше Мамас ма аллара, дешар дац, дешар а диц ма дехха. И чӀогӀа оьшуш ду. Латар царна юххе дешар ду шуна. Нашхо, хьо вистхила, цхьацца гула, цхьаъ шиъ кхоъ дош аьлла, мегаш ду шуна вистхила, даха лаца кхунна. Шиъ хьеший, вай миччахь кхаьччи вай нохчий ду-кх вай. Дела возлор воккхаш ма ву суна, суна чӀогӀа яра, иштта развитие юьйцу хинна, Ризван. Аха яц кху чохь развитие. Я понял. ЧӀогӀа воккхаш ву, Дала аьтто бойла шу, Дала дукха дахайла шу. Вай цӀе яккхийталаш. Шу кера ду шуна массо а хӀума. Кхуза вай хаза хьадаьхкина Ӏаш. Мотт буй, мотт бийца, ботт ма биталаш, Ризван, сан вара ненан мотт чӀогӀа беза бу шуна, цул тӀаьхьа важа-м вай долуш ма дуй. Лата а вайна хуур ду. Тоха а вайна гӀо. Дала тӀаьхье беркате хӀета. Дала сий дайта шун. ЦӀераш ца йохуш, Ахьмад, шу лелла шайн дистхуьлуш, ца мо. Каждый вистхила дакъа лаьцна дика ду шу хаза. Алхьамдулиллахи раббил аламин. Дела реза хуьлда шуна. Дала дукха даха дойла шу. Аша лелош дерг шайн хӀорма муха бан шена защита хиларх аша спорт шу мел лело, уверенно ду-кх шу, безопасность ю-кх шу. Шайна дина а ца Ӏаш, вай массо а къоман мах бу шуна аша хӀоттош берг, оценка ю шуна аша еш ерг. Цхьаъ шу дика хилий, шу нийса хилий, шу чӀогӀа хилий, тӀаккха кхечара эр ду, иштта тхан школехь цхьа нохчийн кӀант ву, тхан классехь цхьа нохчийн кӀант ву. И муха ву? ЧӀогӀа ву, дика ву, но слабачуьнца лата ца лата и. И нийсо езаш ву. Иштта и масал гойтуш шу спортсменаш, аша вай нохчийн къоман йоккха оценка хӀоттош шу ду шуна, в первую очередь. Шу чӀогӀа хила деза, шу дика хила деза. И слабочун дика хила веза, чӀогӀа кура ваьлла, цхьа дуьхьал ваьлларг ву, и сацо веза аша. Нийсо лело еза аша, иштта хила дезаш ду шу. Шу чӀогӀа хилар, шу спортсменаш хилар, шайн луург дан мега бохург дац шуна, иштта ма хилалаш. И пример ма гойталаш. Шуна тӀехь вай нохчийн, массо а къоман нохчийн оценка лур ю шуна, оцунна ойла е аша. ШолгӀа шу спортсменаш ду, шу тӀетаьӀна заниматься деш ду. Шайн кхин бераш ду, просто харцахьа лелаш ду, вон лелаш ду, а шу компьютер тӀехь дац, шу спортаца йолу, тренировкаца йолу. Шуна чӀогӀа дика хӀума ду шуна аша деш дерг. А шу спортсменаш дика хилий, шу дешар тӀехь а дика хир ду, дай-нанца а дика хир ду, йижарий-вежаршца а дика хир ду, массо а къоманца а бала хир бу шу. Шу иштта дӀадахьа дезаш ду шуна. Тхо баккхийнех шух теша Ӏаш ду шуна. Шу ду шуна кхана баккхий хилла. Тхо-м дӀагӀур ма ду юха, шу ду шуна кхузахь хила дезаш. Масийтта 10, 15 шо даьлча, 20 шо даьлча, шу ду шуна кхузахь хӀошана Ӏен дезаш. Со а, Мухьаммад а хӀужа хир дац шуна. Кхетий шу? Ткъа шу муха хила дезаш ду? Вай ма-аллара, вай массара ма-аллара, массо а агӀор развитие езаш ду шу. Спорт, дешар, дин. Оцунна гира шуна, хаза Къуръан Ӏамош ву шуна и кӀант. Дин массо а агӀор ларо дезаш ду шу. Дала аьтту бойла шу, Дела реза хуьлда шуна, Дала тӀаьхье беркате йойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дика кегий нах вовшахкхетта тахана нохчохь. Алхьамдулиллах. Дала аьтту бойла шу массеран. ТӀаккха шу оцу некъа тӀехь дӀалелош долчу шу дайшна а, наношна а хуьлда Аллах реза. Цхьа жимма кху чохь динчу къамелан цхьацца хӀума тӀетухур дара аса. Тренировка керах ца тоьу шуна, кегий нах. Дешар дуй, тренировка спортаца цхьаболчарна нийса хета, и соьга хаьттича, дешар спортал хьалха хила дезаш ду. ХӀунда аьлча тахана лата а, тоха а, Ӏотта а хууш, мел чӀогӀа Ӏамавелла валахь а, хьекъал долчу нахана юкъа дӀакхаьчча, я дан къамел доцуш, я дийца хӀума а доцуш, я болх балахь, я дешар далахь, цхьанна а меттехь хьайн меттиг йоцуш вуьсур ву хьо. Дешар коьрта ду шуна, хӀунда аьлча тахана суна цӀе йоккхуш, бойзуш болу спортсменаш дукхах берш дика дешна бу шуна. ХӀунда аьлча дика дешаре терра хьан коьрта болх бийр бу, хьо шашкех ловзуш валахь, шахматех ловзуш валахь, бен дац муьлхха йолу спорт. ТӀаккха дешар иза уггар хьалха ду шуна. Ткъа хӀокхуза Ӏаш волу хӀокху вай вашас ма-баххара, кхана тхо баккхий берш шен-шен рогӀана хӀокху дуьнен чуьра дӀадевлча, я цомгуш хила дуьсийла, хӀара болх лело йиш йоцуш. Муьлххачу агӀор. Шу ду шуна хӀара болх дӀакхехьа безаш дерг, тӀаккха хӀара болх дӀалело а цхьана агӀор. И юкъаметтиг латто, вовшийн юкъахь уьйр латто, хьекъал деза, тӀаккха нахана юкъе дӀалела корта беза. Дешар царна хуьлуш ду и дерриг. Хьо доьшуш ца хилчи, всю жизнь ма-дарра дийцича, тахана спорта царна цхьана агӀор хьайн дуьненан рицкъ даккха хьо волавелча, спорта царна хьо велла дӀаваллалц летта а вер ма вац хьо. Велла дӀаваллалц буйнаш биттина, борьба йина, джиу-джитсу елахь, хӀу йина вер вац хьо. Хьуна хьекъал оьшу. Хьо велла дӀаваллалц корта хир бу хьан, а могушалла массо хенахь хир яц. Спортан могушалла еза уггар хьалха. И могушалла дӀаяьллачул тӀаьхьа хьуна оьшуш берг корта бу, хӀокхуза чохь ахь вовшах тоьхнарг хир ду хьан уггар хьалха, цундела дешалаш. Шайн цель юй, шайн хӀоттош йолу, шайн юьхьарлаьцна долу, хӀо цунах, норгаш, молу олу цунах. Шайн юьхьарлаьцнарг Кхана эцу снеккер хир ву со, эцу роьрлегер хир ву со, эциг фрисер хир ву со али, и хӀума ма лацалаш хьалхара. Инженер, хирург, врач, уггар гӀолехь долу йолу професси юй, и яккха шайн план иштта хилийталаш. ХӀунда аьлча, хьо 40 шаре ваьллачул тӀаьхьа уже спортсмен вац хьо, дукхачу хьолехь. Дукхачу хьолехь 40 шаре ваьлла волу стаг спорт юкъера уже ара волуш ву. Цул тӀаьхьа хьо муха Ӏе волу? Цундела дика дешалаш шайн, шайга ма яккхалаш шайн уггар гӀолехь йолу професси. Яккхалаш уггар гӀолехь долчу дарже кхача гӀорталаш нийсачу агӀор. Хьарам агӀор кхача ца гӀерташ, нийсачу агӀор. Цхьа пайда боцу хӀуманаш леладеш, нахана цхьацца зен-зулам деш, иштта даккха дезаш дац, и даже цхьаболчеран санна. ТӀаккха Дала аьтту бойла шу. Оцу веза волчу Дала нийсачу некъехь нийса дойла шу. ТӀаккха нагахь санна вовше цхьа галваьлла меттиг шайна гича, вовше хьехар делаш, вовше накъосталла а делаш. Дала аьтту бойла шу. Ассаламу алайкум. Бераш, цхьа жимма ладогӀа, хьеха ца ло шуна вай. Спорт дика хӀума ю, мелхо спорт ю, я детский ю. Дала аьтту бойла. Ахьа дисташ дика, ахьа дистан, ша ши дош. Берашка ала хӀума дац, маша ду, вот, спорте дӀаэхаш деш, ма боккхий барш буй, а цара цхьа иман долуш хилла. Ала дара суна, цӀе шуьга яц вай, хотя речь идёт о Славянке, а там, да. Цунна тӀе вай берашка хьийча, результат гуш ду, со судить деш ву яхар, вот, а дика шо дац. Вот, бераш ира хӀора дийнахь аьлча санна, результат охьа. Цундела кху берашка а ма хьега бакъ дийча, валлахӀи, таханлерчу дийнахь тӀекхаьчча, хӀара тӀе боху, бист ма хуьлу, гӀиллакхе а ма хуьлу. Ан Дала оцу тӀе гал ца долуш, иштта дӀа а доьлху, ну, дийшарца а кхара ма ала, дийшар корта ду, цул тӀаьхьа спорт ю. Спорт дика хӀума ю шуна аша. Шайн ма хета, тренировкаш еш аша ца леларахьа, результаташ ца хуьлу тренировкаш еза. Хьалха йоккху хӀуманна, богӀучарна кхана, масалан, Дела реза хуьлда делахь, сайн ма хуьлуш та. Ван вух ца хуьлу, ван ца нийсло. Цундела, Ризван, шуна а Дела реза хуьлда, вешан сагатдарна, иштта хӀуманна, постоянно оцу WhatsApp чу, оцу группа чу, иштта кхана сагатдеш, и голосование луш, оцу хенахь, оцу шайн чӀогӀа хьийгаш, Дела реза хуьлда шуна. Йитта ма йитта, спорт а ма йитта, дийшар ма дитта, иза ду корта. Далла тӀаьхье бехке вела. Ассаламу алайкум. Дела реза хуьлда ала гӀо ду шуна вайга кегийчу нахана. И спорт юкъе, и спорт лелош болу, и спорт юкъе вайн толамаш бохуш болу. Амма оцу дукхахчара ма-алларе, спорт тӀехь чекхдолуш дац шуна. Уггар хьалхара дерг Ӏилми дийшар ду шуна, цул тӀаьхьа бен яц шуна спорт юй, цундела дийшар дистан мегаш дац, ни в коем случае. Дийшар дика хӀума ю. Цуьнан царний цхьаьний яй ю спорт. Иштта хӀума ду, Дела реза хуьлда везан Дела. Дала кхиамаш сов бохуьйтуш. Амин. Кхин цхьа а вист, зенах вистхилийтар ву вай хӀинца, зенах ваьллачул тӀе Ахьмад тӀетодуш, цхьа хӀумаш дара, хӀокхула тӀетодуш, да, буква. Зенах вайн хӀинца спортсменийн цӀераш ву, шайн бина кхиамаш вуьйцуш. Бийха яц, барба, фамилия яц. Со хьалаьттина шу ша хьаэр. Ши цӀе яьккхина кху чохь волу хьалагӀатта, охьахаалаш хӀума дац, хаьий. Так, Малик Межидов. ХьалагӀатта, охьахаалаш. Адлан Тимаев. Адлан Тимаев. Вац, Малик Витаев. Малик Витаев. Мухаммад Витаев. Достиженеш массийса. Изначально полностью ша волу спортсмен, ну, вайн, к примеру, хьаваьллинарг хӀара ву аьлла шаьш заниматься деш. Ву тӀаккха, примерно, Ризван призовой место чемпионата Норвегии. Кхушара болу призовой меттиг. Отдельно. Так, Дени Ганукаев. Магомед Идаев. Ясин Булгаев. Билал Сатуев. Луисар Сатуев. Мальсагов Мухаммад. Мухаммад Мальсагов. Ахмад Алтарханов. Амир Зайраев. Так, Ибрагим Вахаев. Ибрагим Тасуев. Так, Ахмад Кадыров, Ислам Шалдаев. Так, Лорс Темирбиев. Берс Темирбиев. Так, Анзор Мусаев. Да, Иса Ачирхаджиев. Яхья Ачирхаджиев. Так, Юсуф Ачирхаджиев. Имам Читигов. Ибраим Читигов. Жабраил Читигов. Абдулмалик Хидиров. Муса Шамилов. Хамзат Сигаури. Сурхо Дишни. Дауд Ачирхаджиев. Так, Мансур Сардалов. Мухаммад Джабраилов. Шамсуддин Шамилов. Так, Сурхо Шамилов. Так, Давуд Зайпаев. Исмаил Кадыров. Абдулмалик Сакаев. Абубакар Сакаев. Мансур Сакаев. Рустам Исаев. Абдулла Ялхароев. Абдулла Белхароев. Ялхароев. Абдулла Ялхароев. Ялхароев. Дени Шатоев. Дени. Анзор Мусаев. Так, Мансур Абубакаров. Мухаммад Курбанов. Айша Курбанова. Альберт Исаев. Абдулмалик Музаев. Абдулмалик. Мухаммад Эдаев. Салах Адаев, Абдулмалик Адаев. Так, Али Исламов. Мухаммад Магомадов, Ахмад Магомадов, Самир Арсаналиев. Юсуф Эскерханов. Юсуф. Мухаммад Эскерханов. Так. Алхазур Магомадов. Сулейман Алиев. Алиев Сулейман, мича? Мича Алиев Сулейман? Абдулла Алиев. Исаев, Абдулмалик Кадилханов. Исмаил. ХьагӀий? ХӀокху тӀехь дӀа ца вазвина, шайн цӀе ца яьккхина саг а вуй кху чохь? Саг вуй хӀокху чохь, цӀе ца яьккхина саг а велахь, эхь ца хеташ хьаала мегар ду шуна. Массеран цӀе яьккхиний? Массеран яьккхиний? Алаудин дӀавазо вицвина, гергане новичок ву иза, итт бес яа ваьлла вац, вицвина. Фамилия муха ю цуьнан? Хасуев Алаудин. Алаудин. Алаудин Хасуев, Алаудин Хасуев. Стойнара шуна лаьа ца лаьа ган везаш ву шуна. Юха кхин цхьа хӀума а ду, хӀара ас Абдулкеримовна дӀало хӀокху призовой, да, призовой место яьлла вуй, на чемпионате Норвегии, 2019 год. Я хӀокху дӀаюьйшуш, дӀабуьйшуш. Призовой место. Да, призовой боху, второй, третий и первый. Любой соревнование, хьан еънаг ю цига, если. Так, со ваьлла. И призовой уьш, Нет, призовой еш дӀайийци. Ялх первый место. Андала хьакум чекхъяьккхина шу же. Шу грамота ча дӀайолуш дала. Цкъа чекхъяьккхина. Ахмад, Ахмад, Диплом хӀинца уже. Диплом шен тӀаьхьа вазе, фамилия язуш сразу выдавать деш. Достижение дӀайийци шу спорт. Мухаммад Курбанов. Мухаммад Курбанов болх бина с 2016 и до сегодняшнего дня. 2016 годехь ас уггар чӀогӀа соревнованеш юьйцучунна, кегийнаш юьйцучунна, рехкан медалаш ю, андинаш, хӀара саннарш йолуш. Swedish Open чемпионат хьаяьккхина цо, первым золото, шиъ золото даьккхина цо 2016. В 2017 году диъ золото даьккхина цо, скандинавский ду шуна уьш. Экинорге. 2018-м голд, цхьаъ голд даьккхина цо. 2019 фире голд даьккхина шуна. Och det var bara бразильский джиу-джитсу. Бразильский джиу-джитсу ю шуна иза. Тай-боксинг. В 2016 году, 2016, чемпион Норвегии ваьлла шуна. В 2018 году чемпион Скандинавии по тай-боксу ваьлла шуна. ХӀара титул ду цуьнан, чемпион тай-бокса Скандинавии. ЧӀогӀа къахьоьгуш, чӀогӀа талант йолуш, шен болх безаш, иштта гӀиллакх долуш кӀант, суна гина вац, машааллах, чӀогӀа иман. Цо именно и къастора шул дика боху дац шуна. И просто сохка и вийцина вацара. Вай мел дерш сохка дийцина дара, кху чохь хӀоране, хӀора соревнование йийцара вай сохка. Кху ша дукха долу дера, мел йолу соревнование юьйцуш яц. Цунна вийцина шу, шу дегга цхьатерра ду шуна. И просто и новый вид спорта вай кхайкхош йолу дела кхайкхина шу. Шен спорта чӀогӀа дегара вуй. Хьаэца дӀахӀотталаш. Иштта, шайн автограф хӀума еза, девллачул тӀаьхьа юхар ю. Шайн дуьнен тӀехь мел дерш участвовать. Иза девллачул тӀаьхьа дохур ду царна. Сурн. ТӀаккха иза цуьнан семья, иштта дӀайоьллуш яц, Аиша Курбанова. ДӀахӀотта, Аиша. Иза чемпионаташкахь чӀогӀа выиграть деш, по бразильскому джиу-джитсу, 2017 годехь шиъ золотой яьккхина цо. Кхин чӀогӀа дукха разный юххе кхузахь, первый месташ яьккхий, второй, третий яьккхий, да. Обычно проиграть деш цхьана, шен вешан проиграть до цо. Кхин цхьанна проиграть деш, а яц.